Risibí e kordial saludo di bo amigu Boysi riba e djarason kuater di yüni aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bos tan na unda ku boso ta rumannan. Nos ta bai studia, nos ta bai studia abo komo kaba di hasi mi orashon, proba ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djarason kuater di yüni. E título ta E Hues di Henter Mundu. Djis promé ku destrukshon di Sodoma tin un historia kurioso ku a tuma lugá den e sabana di Mamre. Dios a aparesé na Abraham akompañá pa dos angel. Ora Abraham a mira nan, el a invitá e bishitantenan selestial pa bin kome. I ta na e momentu Nan aki Dios a primintí Abraham i Sara ku nan lo haña un yu hòmber ku lo kondusí na e Mesías. Hesus, di bèrdat, a bin for di e liña di Abraham, kompará ku Galatianan tres dieseis. Nos ta were esei. Ta bisa, Awor e promesanan a wòrdu hasí na Abraham na su simia, i no ta bisa i na simianan, komo si fuera e ta referí na hopi, ma mas bien na un, i na bo simia, esta Kristu. Anto diripiente e historia ta bira pa e asuntu di e siudatnan malbado di e sabana. Nos ta bai lesa Génesis diesocho, diesshete te ku 32. Kiko nos ta siña for di e versíkulonan aki tokante e karakter di Dios i e manera ku el a plania pa kaba ku maldat riba nos planeta? E ta bisa, E Señor a bisa, Lo mi skonde pa Abraham loke mi ta bai hasi, siendo ku sigur sigur Abraham lo bira un nashon grandi i poderoso i Den dje tur e nashonnan di mundu lo ta bendishoná, pasobra mi a skohe pa e por ordená su yunan i e hendenan di su kas despues di dje pa warda e kaminda di Señor dor di hasi hustisia i huisio, pa Señor por trese riba Abraham loke el a papia tokante di dje. Anto Señor a bisa, E klamor kontra Sodoma i Gomora di bèrdat ta grandi i nan piká ta masha pisá mes. Lo mi baha awor i wak si nan a hasi kompletamente segun e klamor ku a yega na mi. Si no, lo mi haña sa. E ora ei e hòmbernan a sali for di einan i a bai Sodoma, miéntras ku Abraham tabata para ainda dilanti di señor. Anto Abraham a yega serka i a bisa, Di bèrdat bo ta bai destruí e hustu Huntu ku e malbado? Suponé ku tin sinkuenta hende hustu den e stat, di bèrdat lo bo destruí sin salba e lugá pa kousa di e sinkuenta hende hustu ku tin den dje? Esei keda leu di bo pa hasi un kos asina, esta mata e hustu huntu ku e malbado, asina ku e hustu i e malbado ta wòrdu tratá igual. Esei keda leu di bo! E Hues di henter mundu lo no hasi hustisia? I Señor a bisa, Si na Sodoma mi haña sinkuenta hende hustu den e stat, e ora ei lo mi spar henter e lugá pa nan motibu. I Abraham a kontestá i a bisa, Ata awor mi ta tribi papia ku Señor, ounke ta djis stòf i shinishi mi ta. Suponé ku tabata tin sinku ménos di e sinkuenta hendenan hustu ei, lo bo destruí henter e stat pa motibu di e sinku? El a bisa, Lo mi no destruyé si mi haña 45 ayanan. I el a sigui papia kuné i a bisa, Soponé ku haña 40 aya. I el a bisa, Lo mi no hasié pa motibu di e kuarentanan. Ora ei el a bisa, O ku Señor no rabia, lo mi papia suponé ku haña 30 añanan. El a bisa, Lo mi no hasié si mi haña 30 añanan. I el a bisa, Awor mira, mi a tribi papia ku Señor, suponé ku haña 20 añanan. El a bisa, Lo mi no destruí pa motibu di e bintinan. Ora ei el a bisa, O, ku Señor no rabia, lo mi papia solamente un biaha mas. Suponé ku haña dies aya. I el a bisa, Lo mi no destruí pa motibu di e diesnan. Dios no debe nos splikashon, pero e ta skohe pa no skonde su motibunan i plannan for di rasa humano. Profeta Amos ta bisa nos, Asina Señor Dios no ta hasi nada tampoko sin revelá su sirbidónan, e profetanan, su plan. Amos tres shete. Promé ku Dios destruí Sodoma i Gomora, el a deklará ku e úniko kos korekto pa hasi ta informá Abraham di loke ta bai sosodé i loke e por spera di ta testigu di dje pronto. Dios ta keda ku Abraham. Miéntras e dos angelnan ta bai siudat malbado pa yama esnan ku lo tuma na konsiderashon nan atvertensia, no por evitá di pensa riba e angelnan profétiko ku ta ehekutá e mesun tarea den e último dianan, yamando e pueblo di Dios ku ta biba den Babel pa sali for di dje, Revelashon dieskuater, seis te ku diesdos, tambe diesocho, un te ku kuater. Segun ku ta emití e último atvertensia, Dios ta papia ku Abraham tokante loke ta bai sosodé i boluntariamente e ta someté su mes na e preguntanan di e patriarka. Bo no por mata e inosentenan huntu ku e kulpabelnan komo si fuera ta nan tur a kometé e mesun piká. No, Señor, bo no por hasié. Nèt abo, Señor, ku ta Hues Supremo di henter mundu, nèt abo ke ta inhustu? Génesis diesocho, bintisinku. Abraham no solamente ta analisá e kaso di Sodoma, pero e ta analisá tambe e karakter di Dios. Meskos promé ku fin presentá, Dios ta habri e bukinan di shelu, Revelashon bintikuater i diesun diesinku. E ta permití nos investigá e evidensianan promé ku finalmente e laga kandela baha riba tera. Esei ta nifiká ku nos lo tin mil aña pa haña kontesta riba hopi pregunta ku pa awor ta keda sin kontesta. Promé ku Señor trese huisio final riba esnan ku no a salba, E ta duna nos mil aña pa komprondé kiko lo sosodé, ken i dikon. Kiko esaki ta bisa nos tokante Su karakter i kon e ta habrí pa investigá pa sernan kreá, sernan ku ta dependiente di dje pa nan eksistensia i ku no tin ningun derecho inherente pa sa e kosnan aki. Amen, amen, ruman, esei ta e les di djarason kuater di yüni, e hues di henter mundu. Danki ku bo tune ku nos por a studia esaki tambe huntu. Mi a kaba ku mi parti, mi a kumpli, mi ta verwagt ku abo tambe ta sali efo kumpli ku bo parti di bo. Kompartié ku tur esnan ku ta nesesidat, pero si tin kos ta stroba bo ku bo no por sali semper, mi a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia, kayente kayente, keda di chun pasobra kada un ta un. I no a keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan, Dios su poder.